Kuat, weh. Oi. Apo sahur urang nak? Sobat. Oi, sobat. Tego lai. Nak sahur? Eh, lamo imsak ni mah. Eh, nak ado lah lamo imsak. Awak isuak se lah puaso ni. Malah nak mudah sekarang mah, payah nak sahur ko. Lebih capek sahur sabat, lebih baik sabat. Jago, jago, jago lah. Orang ko imsak urang lah ko. Ko lari lah nyampe ah. Eh, yalah, yalah. Apolah. Maleh anak muda kini ko yo maleh nak puaso. Lalok juo lah eh. Baa lah anak muda kini ko lalok ka lalok si puaso ko. Weh sabat, bulan puaso ko mah, awak ko harus banyak kegiatan sabat. Ah, satahun dalam sakalinyo, jarang-jarang urang dapek bulan puasonyo. Jadi beruntung awak yang bisa nikmati bulan puaso kini sabat. Eh, kok manga-manga, kok jogging ke, kok manga-manga ke? Ah, iko lah tu. Ah, tu. Ah, anak muda kini ko macam itulah. Rayah panah. Kok manga ini kok? Deh, angek ari lah sabat, jan sabalik siang ari lah nyo ah. Iyo, angek bana, mako di rumah, di kamar tadi mah. Iyo. Terus sabat, bawa mandi lah deh. Iyo, iyo, mandi lah lu. Iyo, bia apo segar cek ah. Ayo, iko mandi lah deh. Adeh. Anduk di ma, sabat? Ado di sinan, caliak bana lah lu. Oh. Iyo, sabat. Iyolah. Lamo nak mangan ke apa? Wak samo buang aia. Iyo. Woi. Lagi makan, kawan? Nan ado, sabat. Iko untuak kuciang mah, sabat. Eh, kuciang tadi pas sero, kawan. Nah, iko untuak nasi tu kuciang, sabat. Eh, makan surang se. Eh, urang puaso.